Սուրբ Ներսէս Շնորհալիի աղօթքը։ Հաւատով խոստովանում եւ երկրպագում եմ քեզ, Հայր եւ Որդի եւ Սուրբ Հոգի, անստեղծ եւ անմահ բնութիւն, հրեշտակների, մարդկանց եւ բոլոր եղածների արարիչ։ Ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ բազմամեղիս։ Հաւատով խոստովանում եւ երկրպագում եմ քեզ, անբաժանելի լոյս, միասնական Սուրբ Երրորդութիւն եւ մի Աստուածութիւն, արարիչ լոյսի եւ հալածիչ խաւարի, հալածիր իմ հոգուց մեղքերի եւ անգիտութեան խաւարը եւ լուսաւորիր միտքս աղօթելու քեզ այժմ հաճոյքով ու ստանալու քեզանից իմ խնդրածները, եւ ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ բազմամեղիս։ Հայր երկնաւոր, Աստուած ճշմարիտ, որ առաքեցիր քո սիրելի Որդուն մոլորուած ոչխարին փնտռելու համար, մեղայ երկնքի ու քո առաջ, ընդունիր ինձ ինչպէս անառակ որդուն եւ հագցրու ինձ առաջին պատմուճանը, որից մերկացայ մեղքով, եւ ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ բազմամեղիս։